Burma. Ni bon Champa Burma. Nang mo kamio sankha. Ko Twiprasarok. Tamungay ni nog Nukhungo mo hay. Ano ko ungka ama Baishag odina Mongolbar ni sharing ni hoti ano ko ani serai lengu. Galengma pore ke ko pura engmas podonto ungthaga. Abo matai khayo rang pusa bukure ang ya lengma ni hoti ang khorba maliya kam kasbo khai maliya rang pusa bukure e kun rokom ahna talato lakhang tana phone se sai maliya ang tabuk nora borong ni thani wang kija subai makhaiba suba nani suba to na ang kia sanjabo ang kam kasbo khai maliya tam khai tong sinani ang kani si ang khorba maya rom lai mang se para sukti rakhi hai bose ram narung lai maya param borok nei busuk suba ima sina ba bui ba kam khai sa nango ang khai tong khon maliya bui para ni borok sirino song tong mai kha kam kas maliya gada ani nog ni gothna khana wai ram lai ye kani si sabrum ram lai mang tam khai tong sinani abana Nini carani bumungka. ani cerani bumung khai shokti de Burma Besuk umorong bini. bini kha 16 bosor ni boya Pori tongda. pori tongo tau khai to pori maliya Oh hayak lain pori meyango. haya kalai pori maliya aba sida boba heke hamna nanga bano wana mani sinta mani angong sing thaka kam le khaina dure thak aba boba hai bong khang saisi maliya Noko sabjon an joton ang jata. jabana tabo ang jodi ang nong thani supa sikia naija wang kam ka ba khemaliya asong no ang khang te ani je prepot ang samani ta ani asong na je ani gothana asong na